Беркате ба вай боккхий нах. Уж шоай яьннача ханага хьежжа мерза къахьбаргдайна ба. ХӀара оала дош боккхача лоацам болаш, къонача масал луш да. Тхо нийсделар Даб-Юрта, сийдолча къоаночун Амахнаькъан Хьасана Ахьмад-Хьажий фусаме. Ший вахара наькъах, къаман эздий чӀоагӀалах хоза дувц къоаночо. Хала хиннаб гӀалгӀай къаман ширача хана денз хьабенна никъ. Дукха Ӏазап лайнад вай къамо. Таханарча боккхийча наьха бера ха тӀема хана къизача шерашка нийсденнад. Бакъда, шоай къаман сий лакха лоаттадеш, мехка тӀавенача лирача моастагӀчоа майра духьал эттаб вай дай. Цу хана чухь эскаре Ӏамал деш хиннав Хьасана Ахьмад-Хьажа. ХӀаьта цу къизача шерашка бехк боацаш мехках баьхаб уж. Из ди эггара Ӏаьржача денойх хинна да эттад вай халкъа. Вахар тайп-тайпара нийслу, дикагӀча ханашка сатувсаш хьинарий къахьийгад вай къамо. Даи, тхо кхо вошеи цхьа йишеи дар семья. Да лакхера балхашта баьвар тха да. Начальник милиции баьбар, начальник паспортный стол баьбар. Иштта балхаш даьвар тха да. ТӀаккха хьалла ТӀой-Юрта председатель колхоза пхе шера цига болх баьвар тха да. ТӀаккха Казахстане Ӏодолхача хана цхьа вагонаш оборудовать даь, полкаш дӀа, полкаш яцар загрузить даь, хала дар Ӏодолхаш. Хало чӀоагӀа Ӏайшар. Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа, Ӏо Казахстане Ӏокхаьчача, Иртыш да цига, Павлодаре. Хий дий ӀодоагӀаш дола Иртыш. Цу Иртыша солаш тӀа детта, Сидмаул яхаш цхьа колхоз яр, цу Сидмауле дӀадигар тхо. ДӀадигачул тӀехьагӀа цхьа цӀалг дар, аьшк-бошк латт тхона юкъе, Ӏочутувсаш ча да, гири я из, бӀаьсти хьогга-кх вайна Ӏодахийта ха я-кх из. Эггара хала йола ха яр. Хало мацал дукха байра нах. Мацал дукха байра, Ӏаламате. ДӀабохка йиш йоацаш, лаьтта бурде долаш дукха. Ӏодолхача хана лай тӀа Ӏокхувсаш бахар дукха. Сона бӀаргадайна да из, на моих глазах. ТӀаккха цига иштта болх, балхаш леладаьд тхо. Тха да Ӏо ма кхаьччингехьа, ше грамотный хиларга хьежжа, сразу момента Сидмаулера Иртышел юха гӀаш бийсанна, хьасаьвена городе хьачувена Павлодаре. Цу метташка завод яр юллаш латтар, завод сухого молока яхаш. Цига балха эттар тха да, каьхаташ дӀажажа, балха дӀаийца, завсклад, экспедитор завсклад яр. Цига цхьа квартира енна, цига дӀайолаяр тха жизнь. Нах мел шоайла кӀаьда тӀемерза бар? Нанас баь вежарий мо тӀера бар. Шийга цхьа хала ма кеце екъаш бар. ЦӀенош, лохка цхьа цӀенош ма дарий цига. Буран ма яьллинге дӀакъайладоалар уж. ТӀаккха буран дӀа ма яьллинге кӀезига хьаарабаьле лойкаг дӀакъийсе, цхьа бахьан. Нах хьадийна ловра. Хьо вирдегӀа, хьо къайла вирде вий, со Хьажий мурдегӀа вий, тӀара Баматгара Хьажий мурдегӀа вий, из дацар. Ӏа хьай вирд дӀахьора, аз сай вирд хьора, къайса хӀама дацар. Казахстане шо долча хана мел чӀоагӀа даьхе нах хьийгар? Дувцар вала къамаьл да а дац, кхы бетта Ӏодолхача хана дер дар аргда аз хьога. Вагонаш встречный ва, цхьа дехьа линии, сен линии нийслу-кх. А, хӀанз юха йижа я вагонаш. Цхьа дуг вай. ЧӀоагӀа сатасаб дар адам. Цхьа дахкара. ЧӀоагӀа Ӏаламате, чӀоагӀа сатасаб дар адам. Е моттиг йислуш дацар дийнахьа, бус а. Иштта адам чӀоагӀа ДегӀастанга сатасса да. Барт хилар да аьнна хетий хьона, вай къам ца дохийта цӀадар? Из да. Вот бакълув хьо. Вай барт хилар. Вай доха ма дохалуш, оалар боккхийча наха. Валлахьи, хӀама дергдац. Ер-м Дала къайле я хьажас бехка а ваьнна, бала Ӏовшаш лелаш ма вий, из а мо вайна балийна тӀатесса да ер, валлахьи, доха ма дохаш. Ер ший ханнаш дӀадаьдда аьле, Даьла возалло, цхьа гӀалгӀа муха ца бохаш. Денал долаш дӀачакхбаьннаб аьлар. Даха укх метташка Юрда-Буьрта хайшад. Нах договора балха ухар. Цхьан дийнахьа договора балха ваха вац со. Уж 12, 13 дезалхо хьалкхевеш, уж са кулгаш са хьадаьчо. Хьаьнал Дала кӀалвита вац со цу балха. Дезал, Дала дика банна, кхы талха доацаш, малар доацаш, деар эйликъе боацаш. Из дика даьд сона Дала. Вот малагӀча хьехамашка баьб Ӏа дезал? Эрчал тӀехьа аз дӀа-даккха хьога. Из трактор яхаш йола хӀама дийша цу трактора тӀа хайна вац со. Сона цкъа бӀаргадайна хӀама дийца аз хьайсар, аз сразу освоить дора. ЦӀа ма даьккхинге, кхоалагӀча дийнахьа, цӀа даьхка кхоалагӀча дийнахьа, Бокнаькъан вар Хаматхан яхаш Макшарип воӀ, управляющий отделени. Цо кхайка ӀотӀавийхар со. ӀотӀавахача, хьо кхоана денз смена трактор тӀа балха аравала веза, аьлар сога. Аз аьлар, ай, трактор, из трактор йолаш ба, трактор болх баь бучу са. Ховтхур бер, хьога бул би беце, аьлар. Цу дийнахьа бийсан ночной смена ваха везаш ва со балха. АӀавига трактор ӀотӀахоавир со, из вахаш дола лаьтта мишта аха дезий, динен цо, аз са бе болх ба из. Эггара хьалха дӀа прицепщикаш хулар вай, кӀаьнкаш. Уж цу къаьна трактористашца балха баьхка. ТӀаккха цу кӀаьнкаш дика ховра. ТӀаккха кӀаьнкага аьлар аз, кӀаьнк, хьавола хьо Ӏаха укхаза. Со уллув Ӏохайна, хӀанз хьожаш ва со, цо вуда. Хьал, из опыт хьаэца воал со, хьангара эца хьалул аз цу хана. Гол дӀаболабелча, кӀаьнк Ӏоболавенна, цхьа го баьккхар. ШоллагӀа го баьккхар, кӀаьнк, хьа хьавалал, аьлар аз укхаза. Хьа со гӀо укхаза дӀахайна. Цу бийсан денз дӀа трактор освоить дир, комбайн освоить дир, экзамен укх метташка хьа а баьккха, дӀа са каьхаташ ӀотӀахьажача хургда, механизатор первого класса. Иштта из болх моттиг я, дӀаболабалар са болх. Дийнахьа-бусий гӀалтӀера Ӏо ца воалаш, трактор тӀа, комбайн тӀа ваьгӀа ва со. Атта бӀаргаяйна дегӀ дац ер. Аз болх иштта баьб. 28 шера туркхал болх баь ва со укх юрта. Туркхал болх беча хана тхьовра-м гӀаж майка е говр яцар, е хӀама яцар. ХӀанз алло, фуннагӀа тӀехьа хьавӀашагӀкхета, аьнна, аьлча, даьнна ма дий, цу хана дацар из. ГӀажаца укх юрта дукха во баьха ва со. Со ца кхоачаш цхьа юрт яц тоаман юкъе. Е аз дохлол ца деш, цхьа нагахь еце кхалсаг дар яц укх юрта. Марсесаг ийгӀа хьахезача, туркх бокъо яц Ӏовижа. Туркхи, тхьамадаи, имами. Бокъо лац царна. Кхоана къематдийнахьа хьай фоарт кӀалхара яккха еза. Сога хоаттаргдолаш да из. Хьо чу а ваха Ӏовижа бокъо яц. Кхыметтел дӀа доахан, кхычо хьайбан дӀалуш дола рузкъа доагӀар доацаш хайча, из хьайга йолу йолу, из дӀа ца луш хьо ишакъ хоатта аьле оалар тховра боккхагӀчар. Вай тӀа хьайца цӀа хинна воккха вий, дувц вай хьайца цӀа лаьца? Ялхазам хиннав, сай байначарна тӀера. И ховса. Ялхаза хиннав цхьабакъда, эггара хьалха бахачарца воацаш, тӀаккха шоллагӀа бохачар. Тоба де, хьайца цӀа вахар боккхий нах ийца. Вахча, хӀанз мел дагадоагӀа цо 70, е са биттиг бисел акхаргаш дагӀар керта тӀа. Йовхал йолаш, сов чӀоагӀа. Ког хьажцӀа го бохачара, ког хьараваьнна, ког хьаловзаш яцар. ТовтӀа мо маг. Сел йовхал йолаш. Боккхий нах-м арабаллацар, хӀана аьлча цар вӀаштӀехьадаллацар. Из кӀезига низ болаш да, тхо кӀезига, тхо лелар. Йовхал чӀоагӀа яр, Ӏаламате дила моттиг йоацаш. Цхьабакъда цига хила да воха. Хила да воха. КӀезига хало тӀабехингехьа, хӀама дергдац, хало хул, атто хул. ДегӀана хьажа. ХӀанз тӀехьа атта яр. Мел хоза моттигаш яр из, вати, мел хоза моттигаш яр из. Ай, да, мел. Моттигаш я. Со эггара хьалха водача хана сай даьна тӀера вахар. Сона мацал ца яйташ, хало ца яйташ, ав Казахстане се лелавеш сай даьна тӀера. ДегӀана эггара хьалха даьна тӀера вахар, даьна тӀера вахар со. Къаман хоза оамал белгалъеш, саг мишта хила веза белгалдеш дийцар къоаначо Амагнаькъан Хьасана Ахьмад-Хьажа. Молла дийцар цхьа къамаьл дергда аз. Из хетаргахьа со овчар вар из зӀамига саг. ХӀанз кегий нах ма бий вайна дийша. Аз сразу хьаийцар из. Цхьадола къамаьл дего ше хьаэц. Чам болаш хьаэц. Ше фу дергда ца ховш, уйлене веха-веха, саг йоалае таро йоацаш, рузкъа кӀезига тоаваь, зӀамига саг ва, хий йисте Ӏохайна вагӀаш хиннав, аьлар цо, жайнахьа да из, аьнна. ТӀаккха хий йисте вагӀаш, маӀа ӀодоагӀаш хив, Ӏаж хиннаб аьлар, Ӏобахьаш латташ. Ӏобахьаш латташ Ӏаж, шийна юхайола тӀехьа тахийта лаьцаб цо из Ӏаж, аьлар. Ӏаж лаьца ма лаьцинге шортта кулг тӀа гӀолла хьакха церт техай, аьлар, Ӏажа. Ший Ӏажа церт техачул тӀехьагӀа, ма гӀалат ваьлар со. Цхьа да воацаш хургбацар-кх ер. Даьла юкъ ватар, укх хица урагӀа ваха, укх Ӏажий Дала лаха. Аьнна, волавеннав из цӀена, аьлар. Водаш, цу хий йисте даха цхьа цӀа хиннад, аьлар. Ӏажий га хиннай, аьлар, хига хьачуласта, Ӏажий тӀабохкаш яхаш. А, хӀанз кхаьчав хьо со, да волча, аьнна. Эй, вой, аьлар, дӀачукхайкав ер, аьлар. Ковна хьанар тӀа эттав. ХӀа, аьнна, аьннад, аьлар, укх ковна да везар со, аьнна. ДегӀана со ва укх ковна да ва яхаш. Из га а хьа хила веза-кх, тӀаккха хьо хила веза-кх из яхаш, со ва, аьннад, аьлар. Е Ӏаж цу гаьна тӀара хила безаш ба ер, аьннад, аьлар. ДегӀана из са гаьна тӀара ба аьнна точно оаларгдац сога, аьннад вокхо. ХӀана аьлча, масала, цу тӀера бий беций сенах ховргда из. Но Ӏа ба яхе, Ӏа яхар дергда вай цунна, аьнна аьлча, хӀаьта хьан яха, аьннад, е Ӏаж сайна юхе вола Ӏобахьаш, тӀакхийта лаьцабар аз. ТӀаккха хоза хеташ церт техаяр аз, гӀалат ваьннав со. ХӀанз айса сай гӀалато юха хьаэца. Хьо къинтӀера ваккха аьлар, воагӀа со, аьннад, аьлар. Со къинтӀера ваккха аьлар, воагӀа хьо, воагӀа. ВоагӀача, аз яхар де деза Ӏа, аьннад, аьлар ковна дас. Дергда аз, аьннад, аьлар. Ӏа яхар дергда аз. Мегаргда, сабар делахь хӀаьта, укх метташка, аьнна, воша цӀагӀа дӀачувахав, аьлар. Кхийна йоӀ хиннай цун, аьлар. Кхийна йоӀ. Яле, аьннад, аьлар, да ара яле, да ара латташ хьаьша ва. Хьаьшага хаттар де. Чувала. Чай пела а венна, тха сагӀа а кхийтта. Гуггугьа, оаха гоа вергвац хьо, аьле, йистхиле йола, аьлар, да ара ялийта, аьлар, йоӀ. Да ара яьлча, дегӀана иштта. Кхы гургвацар со, аьннад, хӀанз цу да ва яхачо, цо яхар хьадаь ваьлча, тӀаккха дӀагӀоргва со, аьнна. ТӀаккха юха хьаараваьннав, аьлар, да. Хьаараваьнна. Аз яхар дергда аьнна венавий хьо? Венав. Из хьаараяьнна йоӀ яйрий хьона, аьннад. Яйр, аьннад. Из дӀайига еза Ӏа, аьннад. ХӀара тхьовра таро йоацаш, саг йоалае, Цхьаккха доацар, хьал бача фу ду хьажа укхунна хьаца. Из йоӀ дӀайига еза Ӏа, аьннад. ТӀаккха юргья аз, аьлар. Кхо хӀама доал цох, аьннад. Кхо хӀама. Из кхо хӀама хьаала деза Ӏа, аьннад зӀамига саго. Цо долаш дола кхо хӀама хьаала деза Ӏа. Аргда, аьннад. ДӀа пхьегӀа тӀа дӀаотте, аьннад, кхалнах дӀа, наӀарга иштта-мишта. ДӀаэттача пхьегӀа тӀа латташ укх ший баген доал деш яр из, аьннад. Сона дош багара ара ца доалийташ. ЦаӀ дий хьона. Шийна бала боацача метте ший ши бӀарг дӀалокхаш яцар из, аьннад. Ше дий хьона. Шоана шийна том боацаш дола къамаьл укх ший лергаш хьашеш яцар из, аьннад. Кхоъ да хьона. Хьажал, мичахьа метте фу де гӀерт, сага фу де гӀерт хац. АллахӀ воацачо. Заманца цхьацца хувцамаш хинна дале а, вай дукха шира Ӏадаташ довзаш, уж леладеш, къоначарна хьалхадоахаш ба вай боккхагӀбараш. Амахнаькъан Ахьмада 12 дезалхо хиннав. Из доккха беркат да. Тахан тӀехьенна тӀехье а кхийнай цун. Цо даим ший дезала белгалдоаккхар да да-нана лархӀар, хьаьша-да тӀаэцар, зӀамагӀчарех къахеттар, кӀалбисарашта гӀо-новкъостал дар. Иштта бусалба дина терко еш, масалашка хул цо. Ший хьакъехьа уж гӀулакхаш дизза боарамах леладеш я цун тӀехье а. Же Мовсаре хьабоагӀаш латташ хиннаб наькъа. ХьабоагӀаш латташ, хьалдахьаш латташ дакъа хиннад. Марзбик къамаьл да из, Зайд яха молла вар Марзбик яхаш. Вувца да волаш хила деза къамаьл. ТӀаккха тӀагӀолла дӀадувцар пайдана дац. ТӀаккха Хьажа Мовсарга ювтӀа-вийрза аьннад, Мовсар, аьннад, из оаха хьалдахьаш дола дакъа денна дакъа да из, дийна дакъа да из, аьннад. Ай, ва Хьажа-Маша, са гӀорт хьона цхьайолча хана уйла, аьннад Мовсара. Ай, дӀадолла хьалдахьаш дакъа мара, денна мара дакъа хулий, Хьажа-Маша, аьннад. Хул, Мовсар, хул, Мовсар, хул, Мовсар, аьннад хоза. Ай, мишта хул из? Къематди даллалца дуне латте, аьннад Хьажас. Из хьалдахьаш латтар дийна дакъа да хьона, денна дакъа дац хьона. Дика тӀехье йихи йита боагӀа из. Хьажа шу я из тӀехье йихи йисар. ХӀана аьлча тхо-м дӀадаргда. Тхо дӀадаьнначул тӀехьагӀа йихи йисача йола тӀехье йий, из тӀехьено хьалдоаккх, дӀаваха волаш ва шоай да а, даь-да а, даь-да, веллача боваллал хьо яхаш хила моттигаш я, е мо тӀехье йита мо воде хьо яхаш моттигаш нийслу. Из мо дар аргдоацаш хила деза. Осень, шийла я. ТӀаккха на зиму готовить де деза, сбоку рамка хьаяккха еза тӀехьашкара цхьаъ. Цу тӀехьашка хьайбилг оттабе беза, утеплить деш. На зиму утеплить де, дӀа вагош дӀасаха деш, деш, дӀа кора дола моттиг, цига сквозняк хургйоацаш. Иштта из болх моттиг я укхазара. Нохара леладе гӀертар пайдана дац, а доал деш ца ховш. Доал де деза нохарашта. Иштта болх ба-кх хӀанз. ХӀанз-м болх бе болаш ва ер, хӀанз дӀа Ӏомалуш боагӀа ер. Иштта болх ба-кх укхазара бар. ДӀадаха гӀерт тхо, гунахь де. Нохарий леладу, говр лелаю, жа леладу, гӀажаш лелаю, Котамаш лелайо, иштта цхьацца хӀама хьа а деш, дӀадоаккх тхо укхаза. Сискал яа гӀерташ. Доахан а леладу-кх оаш? Доахан леладу. Диъ-пхи бежан доахан да. Дукха хӀанз хьожар воӀ ва аьлар, бӀаргадукхаш хулий хьона? Из деррига из болх хьамал бер, из воӀ ва. ХӀанз цунна тӀадисад из. Тхьовра балха ма варий ер пограничный. ХӀанз цигара в отставку ма вахавий ер. ХӀанз дӀаволларгва-кх ер шийна моге. Ӏуйрийна-м хела, цхьайолча хана воагӀа, цхьайолча хана ца воагӀаш ва со. ХӀана аьлча, зрения нету. Вот из ма да оал. ХӀанз нохчаша допустить де йиш яц, щас надо утеплить немедленно. Из къахьегаш хулий, е сискал хулий, кӀолд деза, даьтта деза, кхыдар деза. А хьадеш ца хулаш хӀама хургда вуч? А укхаза ваха мича веза, да, сельская местность, фу де ваха укхаза? Бежан ца леладой, котам ца лелайой, цхьаккха ца лелайой. Къахьегам даь деза. Къа ца хьегам даьр хургдац, ши-ши саго хьадаьр хӀама хьалургдац хьона. Ӏайха кӀезига дукха къахьегаш хуле. Болх Далла тӀа а билла, Ӏа миска хьо хьоашалгӀа хьал тӀа хьо Далла. Из иштта цох хоам беш. ВаллахӀи, биллахӀи, дика-м лелаваьв со-м. Аз хам белла дийнахьа-бус, со хам баь варгвоацаш, Даьла возалло, дика-м лелаваьв. Наьха хьакъ даллалц, наьха капека хӀама даллалц, е сога даллалц, е са дезал волчунга даллалц. Е эгӀазваца цхьа юртара цхьа саг сий хинна вац, е сага гӀалта вац. Е ха йоаккхаш. ХӀанз 30-го года хьажа Ӏодигаръеннай-кх аз мел, мел мича вувц, кашаш дӀакхаьча. ХӀанз соцалийчарех дӀа къоасто Исропал яхаш ва, берш вахаш Ахьмад воӀ. Из цаӀ воацар кхы саг вац, соцалийчарех. Могаш-маьрша болаш болх бу вай боккхий нах. Вайна хьехам тӀалоаттабе а, хоза гӀулакхаш хьалхадаха а ма йиш йилба уж.